গ্রহ নক্ষত্র বিরূপ হলে পাথর নিয়ে কি আপোষ চলে? শুধুমাত্র পরীক্ষিত গ্রহরত্ন। স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লংতরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লংতরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, গাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লংতরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো, লংতরাই। লংতরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লংতরাই, লংতরাই, লংতরাই। শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝে স্বাদে রান্না করো লংতরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লংতরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লংতরাই বেস্ট। লংতরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লংতরাই বেস্ট, আহা লংতরাই বেস্ট। তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লংতরাই, থাকে শুধু লংতরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লংতরাই, চাই শুধু লংতরাই। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লংতরাই। মশলা হাতে নয়, চামচে তুলুন। লংতরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে একটি চামচ ফ্রি। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। কিন্তু সবাই বলবে তোমার থেকে কম রোজগার করে, তোমার খারাপ লাগবে না? মোটেই না। ছেলে হীরের টুকরো। ছেলে হীরে। স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লংতরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লংতরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, গাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লংতরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো, লংতরাই। লংতরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লংতরাই, লংতরাই, লংতরাই। কিন্তু সবাই বলবে তোমার থেকে কম রোজগার করে, তোমার খারাপ লাগবে না? মোটেই না। ছেলে হীরের টুকরো। ছেলে হীরে, তুমি হিরো, তাহলে আমি কে? তুমি তো আমার চমক। আমি তোমার চমক। কিসনা। Khulumkha, ang Khumbar Debbarma. Norok jotono no lamsogo chini tabuksak jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaiano tinini koktwma bokhorokrok. Huijak koktwmani bisingtwi swrangsal aichugo Jatrapur thanani Shankar Debnathni nogo raid khwlaiwi manjakha 13 drum kupulung sidi kwran. 13 drum bisingo tongo 313 kg sidi kwran. Hatio aboni hati dor 42 lakh. Patimungo Shankar Debnath mungwi khoroksa sidi baniya khwlainaino romkha BSF tei Jatrapur thanani police. Hasteni joto lukurok chajakthung eba chajakyathung paithago BJP baino haphango achuksinai Tipra Motha Party. Opposition leader ni achukthaio achuksinai CPIM. Mungsa kebengmung kwrwi hinkhe sangrong salo khlaijaknai swmai tangrwmung panda. Haino hai kwraksal hor diporo nokni bororok thwi tongsani khogwi twlang thangjakha guai nokni makni musuk. Musuk khokjaknai nokphangni mung Khalu Rudra Pal. Patimung Longkamura Palpara, 1 nong ward amchaio. Huijak koktwmani bisingtwi kaisa drum kupulung 45 kg sidi kwrano khobwi khoroknwi sidi baniya khlainairokno romkha Melagor thanani police. Romjaknairokni mung Pranjit Bormon tei Sonjit Bormon. Haino hai kwraksal horo Rajakhoragulini Bijoy Kumar Chomni amchaini Ram Medical Store phalnogo hapkha sikok. Khogwi twlangjakha phalnok bisingo tongmani dalbidal manwi khwnwino khobwi 40,000 cash rang. Haino hai Teliamura bwkhaksteni 43 mile amchaio khungsa Bolero malkhung tei khungsa tripper malkhungni bisingo naharlai thutailaimani bai sago dukhu mankha khoroktham bororok. Abo hai kheno Mohorsora amchaio khungsa borok rwkanai auto malkhung tei khungsa Maruti malkhungni bisingo thutailaimani bai belaino kirimasingcha khlaiwi sago dukhu mankha khoroknwi bororok. Tabuk koktwma sukrubwi. Huijak koktwmani bisingtwi swrangsal aichugo Jatrapur thanani Shankar Debnathni nogo raid khwlaiwi manjakha 13 drum kupulung sidi kwran. 13 drum bisingo tongo 313 kg sidi kwran. Hatio aboni hati dor 42 lakh. Patimungo Shankar Debnath mungwi khoroksa sidi baniya khlainaino romkha BSF tei Jatrapur thanani police. Koktwmao sawi mankha kwraksal horo Jatrapur thanani police rokni thani kaisa huijak koktwma sokphaimani. Jatrapur thanani Shankar Debnathni nogo kwbangma marini sidi kwran huijak tongo hwnwi. Aboni yagulo swrangsal aichugo Jatrapur thanani Police Inspector Arup Debbarmani twidulmung bai Salpukur BSF camp ni khoroknwi chinwi BSF jawans rokno twlangwi Shankar Debnathni nogo raid khwlaikha Jatrapur thanani police rok. Raid khwlaimani yagulo nok bisingni kaisa thaio manjakha 13 drum kupulung sidi kwran. 13 drum bisingo tongo 313 kg sidi kwran. Hatio aboni hati dor 42 lakh hai wngnai hwnwi sawi khna rwkha Jatrapur thanani police officer Subroto Debnath. একটি গোপন খবরের ভিত্তিতে গতকাল গভীর রাত্রে আমাদের থানা স্টাফ ইন্সপেক্টর অরূপ দেববর্মা এবং অন্যান্য পিএস স্টাফ এবং শালপুকুরের বিএসএফরা মিলে একটা রেড করি। খবর ছিল আমাদের বরখোলা, সাউথ পাহাড়পুর বরখোলার একজনের বাড়িতে প্রচুর পরিমাণে গাঁজা মজুত আছে। তো অ্যাকর্ডিংলি আমরা রেড করি। রেড করে ওর বাড়ি থেকে প্রচুর পরিমাণে গাঁজা উদ্ধার করি। কার বাড়ি? বাড়ির মালিক ছিল শঙ্কর দেবনাথ, তো তাকেও আমরা ডিটেন করি। ডিটেন করে আমরা গাঁজাগুলো ওজন করে দেখি, টোটাল 313 কেজি গাঁজা। অ্যাকর্ডিংলি গাঁজা সিজার হয় এবং শঙ্কর দেবনাথকে আমরা অ্যারেস্ট করে থানায় নিয়ে আসি। আজকে তাকে কোর্টে পাঠানো হবে, 3 দিনের পুলিশ রিমান্ডও আনবো। আমরা প্রপারলি ইনভেস্টিগেশন করছি, তার সাথে আর কারা কারা জড়িত আছে, এবং আমরা নেশা বিরোধী অভিযান কন্টিনিউ রাখবো। নেশা বিরোধী অভিযান আরো করবেন? হ্যাঁ, অবশ্যই, অবশ্যই এগুলো আমাদের করতে হবে, নেশা বিরোধী করতে হবে। Paithago Shankar Debnath mungwi sidi baniya khlainaino romkha BSF tei Jatrapur thanani police. Srang salo Shankar Debnathno Dorbarnagar tisanai police. Tei police remand o toniwi bini logio tei sabo sabo kwrwngjak tong, borokno bo naitugwi tikhlainai hwnwi sawi khna rwkha police. Bureau Report, Chini Khorang. Hasteni joto lukurok chajak thung eba chajakya thung paithago BJP baino haphango achuk sinai Tipra Motha Party. Opposition leader ni achuk thaio achuk sinai CPIM. Mungsa kebengmung kwrwi hinkhe sangrong salo khlaijaknai swmai tangrwmung panda. Paithago o sal nugano hwnwi imango phano khakaui manya Greater Tipraland ni sarmungno hamjagwi o chobani bagwi langma phano yapharwi rwnai hwnwi khakla buwi sanai kami amchaini Tiprasarok. Phiyaba Tipra Motha BJP ni B team se hwnwi yaksi bodol CPIM koksilsamungno kubui wngnani phasing tabuk mukthang mangpili. Hasteni Tiprasarok chajak thung eba chajakya thung, paithago BJP baino haphango achuk sinai Tipra Motha Party. Tipra Mothani khoroknwi MLA LOP Animesh Debbarma tei MLA Brishaketu Debbarmano khlaijaknai Cabinet Minister. Secretariat o swkangni ex Minister Ramprasad Pal tongmani room no Cabinet Minister Animesh Debbarma tei swkangni ex Minister Prem Kumar Reang tongmani room no Cabinet Minister Brishaketu Debbarmani bagwi tiyar khlaijakha. Mungsa kebengmung kwrwi hinkhe sangrong salo khlaijaknai swmai tangrwmung panda. Aboni bagwi srang salni simino Raj Bhavan o khlaijagwi tongo joto beremni luwajimung. O koktwma hasteni dalbidal kokthum bedego aimung wngmani yagulo haste gwnangwi nukjakha uphla kaphla. O koktwma kubuino hwnwi gosiwi nahar manliya kami amchaini joto lukurok. Phiyaba BJP bai haphango achugwi mano hwnwi swkangono khwnajak. Haiphano buphuru wngnai abono saimanya hwnwi sakha Tipra Mothani MLA Brishaketu Debbarma. এটা না। আরে আজকে যে উদ্বোধনের ব্যাপারে জিজ্ঞেস করো, সুন্দর করে। কালকে কি না, না, আমরা শুনতে পেরেছি আপনি মন্ত্রিসভায় যুক্ত হচ্ছেন। যে রাজ্যের মন্ত্রিসভা রয়েছে, সম্প্রসারিত হবে এবং আপনি যুক্ত হচ্ছেন। হবে এবং আপনি যুক্ত হচ্ছেন বিরোধী দলনেতা সহ। আমিও আপনার মতোই শুনছি, এখন পর্যন্ত আমার কাছে কোনো নোটিফিকেশন এরকম আইছে না। এরকমটা হতে পারে, আপনি শুনেছেন? হ্যাঁ, হ্যাঁ, এরকমটা হতে পারে, আমি শুনেছি। বা কবে নাগাদ আপনি শপথ নেবেন এই বিষয়ে আপনি? এটা কোনো ক্লিয়ার নাই। তিপ্রা মথার থেকে দুইজন মন্ত্রী হবেন এবং তার মধ্যে আমারও নাম আছে এমন একটা শুনেছি। আমি বললাম যে এরকম গুঞ্জন এক বছর ধরেই চলছে। অফিসিয়ালি আমার কাছে মেসেজ না আসা পর্যন্ত I think I will not comment anything. কারণ এমন যেন না হয় যে বিয়ে করতে গেল কেউ, যার সাথে বিয়ে হবে সেই নেই, এই ধরনের ঘটনা যেন না হয়। These are all sensitive matter. তো কিছুক্ষণ আগে মহারাজার সাথে কথা বললাম, উনি বললেন যে আগামীকাল সকাল 9টার মধ্যে নোটিফিকেশন হবে এবং শপথ গ্রহণের অনুষ্ঠান হতে পারে। Not very sure, আমি খুব শিওর দিয়ে বলবো না। উনিও আসছেন, আগামীকাল সকাল 8টায় পৌঁছে যাবেন। যদি হয় তো কালকে সকাল 9টায় রাজভবনে দেখা হবে, কি আছে। কিন্তু অফিসিয়ালি, এটা তো পার্টিগতভাবে যেটা বলা হলো, কিন্তু officially I did not get any communication from Governor House বা কি বলে লিয়েজন অফিসার বা কেউ এসে কিছু বলেনি। এখন দেখা যাক কি হয়। অ্যান্ড আমি এখনও কিন্তু লিডার অফ অপোজিশনের অফিসে বসেই কাজকর্ম করছিলাম, কারণ অনেকগুলো চিঠি লিখেছি। জনগণের কাজ করতে হয়। গতকাল অ্যাসেম্বলি সেশন শেষ হলো। আমার কথা হলো, আমাকে যা দায়িত্ব দেওয়া হবে জনগণের জন্য, আমি সেই কাজ অবশ্যই করব। আমি কখনো এইসব বিষয় নিয়ে ভাবিনি যে আমাকে কি দেওয়া হবে, এগুলো আমি জিজ্ঞেস করিনি। যখন দেওয়া হবে তখন দেখা যাবে। আবার কারণ জীবনটা তো আমি দেখেছি যে 22 বছরের পলিটিক্সে আমি অনেকগুলো দেখেছি। কখনো ভাবি আমি চাঁদে যাব, কিন্তু চাঁদে কেন গেলাম, নদীতেই চলে গেলাম। তো এইগুলো, I feel, এগুলো খুব সেন্সিটিভ বিষয়। উচ্চাকাঙ্ক্ষা আমার নেই, কাজ করার উদ্দেশ্যটাই আমার বড়। Anything given to me, আমি I will try my best. এটা আমাকে ডেপুটি সিএম দেবেন না সিএম দেবেন না গভর্নর দেবেন, whatever things come on my shoulder, আমি কিন্তু 100% মন দিয়ে আমি করতে চেষ্টা করি। Tipra Motha BJP bai thangmani yagulo Bidhan Sabha o bukcha wngwi thangnai kebengnai bodolni achukthai. Aboni bagwi opposition leader ni achukthaio achuksinai CPIM. Bharat ha kotorni laibumao kaisa hasteni opposition party ruling party bai thansa wnglaimani o patimung belai jutakuk laibuma swinai hwnwi salaikha hasteni sinai nuknairok. Bureau Report, Chini Khorang. Haino hai kwrak sal hor diporo nokni bororok thwi tongsani khogwi twlang thangjakha guai nokni makni musuk. Musuk khokjaknai nokphangni mung Khalu Rudra Pal. Patimung Longkamura Palpara, 1 nong ward amchaio. Salbrumno sikokrokni akarmao belaino jwngjalo kwlaijak hasteni tong kosong lukurok. Haino hai hor kuthugo nokni bororok thusani khogwi twlangjakha makni musuk. Musuk khokjaknai nokphangni mung Khalu Rudra Pal. Patimung Longkamura Palpara, 1 nong ward amchaio. Koktwmao sawi mankha Longkamura Palpara 1 nong ward amchaio Bangladeshni sikokrok bai kwrwngjak tongo amchaini kisa swk lukurok. Phiyaba mungsa khlai manya amchaini police ojomarok. Salbrumno borderni bera usrebwi India hani simi Bangladesh hao kwlaitete khlaiwi twlangjago musuk. Phiyaba kwrwi BSF rokni mwrwkmung. Aboni bagwino jwngjalo kwlainani nango amchaini lukurok hwnwi sawi khwnarwkha amchaini lukurok. হ্যাঁ, গত রাত্রে প্রায় 2টার সময় আমার বাড়ির দুইটা গরু নিয়ে গেছে গা। তো আমরা সবাই মিলে সেটা খোঁজ খবর করতে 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 দেখলাম যে কাঁটাতারের বেড়ার দিকে লয়ে গেছে, বাংলাদেশে লয়ে গেছে। এবং এটার লগে আমরা ইন্ডিয়ারও বহুত লোক জড়িত আছে, যারা ইন্ডিয়ার অবৈধ ব্যবসায়ীরা আছে, তারাও এটার লগে জড়িত আছে। এবং আমরা তারার যন্ত্রণায় আমরা অতিষ্ঠ হয়ে গেছি গা। এই এলাকাবাসী আমরা মানে কোনো রকমের সিকিউরিটি নাই, আমরা নিজেরা থেকে সিকিউরিটি দিয়া দিয়া অনেক সময় আমরা ইয়ে করতেছি, কিন্তু 2 দিন পরে পরেই আবার সেম ঘটনাই ঘটতেছে। কিছুদিন বন্ধ থাকলে কিছুদিন আবার হইতাছে। বিএসএফেরও তেমন টহলদারি নাই। তারপরে আমরা পুলিশেরও খবর করলাম, এখনো পর্যন্ত পুলিশও আইছে না। বিএসএফ এ কই, তাই নাই কিনো, আর আমরা এসে মারধর করে, বহাবাধ্য করে। মুখ্যমন্ত্রীর কাছে আবেদন করে দে। আমরা মুখ্যমন্ত্রীর কাছে আবেদন মুখ্যমন্ত্রীর কাছে আমরা এটা একটা আবেদন যে আমরার এই এলাকাটারে বিশেষ করে যাতে নজর দেয় এবং আমাদের এই এলাকাটা অবৈধ ব্যবসা, ব্ল্যাক ব্যবসার মধ্যে যে জড়িত হয়ে গেছে এতভাবে, হ্যাঁ, এই ব্যবসাটা থেকে যাতে এই এলাকাটা যাতে প্রতিদিন 100 থেকে 150 লোক এই বাংলাদেশ থেকে উঠতেছে। হ্যাঁ, চুরি করতে। অথচ যে বাড়ি চুরি হয়েছে, তার বাড়ি থেকে ঠিক মনে করেন 500 মিটার দূরেই তো না বিএসএফ ক্যাম্প এবং 100 মিটার দূরেই তো না ওপি আছে, বিএসএফ এর ওপি আছে। তারপরে কি কইরা চুরি হয় এবং তারা কইতে না। সকাল থেকে এখন 10টা বাজে, পুলিশের কোনো খবর নাই। থানার মধ্যে না হইলে মনে 50 বার কল করা হয়েছে, তারা কোনো আইতাছে না। এবং এলাকার যে ব্ল্যাকাররা আছে, তারা দুই নম্বরে কাজ করতেছে, তারা ব্ল্যাক তো করতেছে, পাশাপাশি ওখানে প্রচুর পরিমাণে লোক উড়াইতেছে, প্রচুর পরিমাণে লোক উঠতেছে, ডেলি 100-150 লোক উঠতেছে। এদের বিএসএফ এরও কোনো খবর নাই এবং পুলিশেরও কোনো খবর নাই। এইভাবে চলছে। মনে হয় যেমন এটা আজকে যে কি আছে না যে কি, ভালো দিনই আছে না খারাপ দিন আছে, এটা মানুষ বুঝতে পারতেছে না। এলাকার মানুষ একটা আতঙ্কের মধ্যে আছে। এখানের বেশিরভাগ মানুষ হচ্ছে শ্রমজীবী, সকালবেলা কাজ করতে যায়, সন্ধ্যার সময় আয়ে হয়তো কৃষিকাজে ব্যস্ত। তারার কি সম্ভব রাত্রেবেলা জায়গা থেকে সারা রাত পাহারা দেওয়া? এটা তো গ্রামবাসী না, এটা তো বিএসএফ আছে বা প্রশাসন আছে, তারাই এটি দেখতে পারে। একদম জেতা আসলো। আমি শুনছি এখানে গরু চুরি হয়েছে, গরু চুরি হয়েছে এই কিতা, কি পাল থেকে, ফালু পালের বাড়িতে। আচ্ছা, আচ্ছা। এই তার গরু বাড়িতে দেখছি, আর এদিকে বর্ডার কাছে, বর্ডারের একদম বাড়ির পিছনে বর্ডার দেখছি, বর্ডারের এদিকে তার তো কাটা ছিঁড়া বান্ধা ফুন্দা আছে, আর এমনি খোলা নাই, বান্ধা আছে, বর্ডারের কাছে বাড়ি। আর তার বলে গরু দুইটা চুরি হয়েছে। কটা গরু? দুইটা, দুইটা। আচ্ছা, কোন জায়গা এটা? জায়গাটা? এটা জায়গার নাম কি? লঙ্কামুড়া পালপাড়া। লঙ্কামুড়া পালপাড়া। ঠিক আছে, thank you. Patimungni koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha police, phiyaba police ni yaphani phataro a sikok. Bureau Report, Chini Khorang. Huijak koktwmani bisingtwi kaisa drum kupulung 45 kg sidi kwrano khobwi khoroknwi sidi baniya khlainairokno romkha Melagor thanani police. Romjaknairokni mung Pranjit Bormon tei Sonjit Bormon. Koktwmao sawi mankha srang salo Melagor thanani police rokni thani kaisa huijak koktwma sophaimani. Melagor thanani Toksapara amchaini Pranojit Bormonni nogo kwbangma manwini sidi kwran huijak tongo hwnwi. Aboni yagulo Pranajit Barmani nogo raid khlaikha Melaghor thanani police. Raid khlaimani yagulo Pranajit Barmani nok bisingni kaisa thaio ha khurui nugwi mankha drum kupulung 45 kg sidi kwran hwnwi sawi khna rwkha Melaghor thanani police officer Debashish Saha. আজকে গোপন খবরের ভিত্তিতে তকসাপাড়া প্রাণজিৎ বর্মনের বাড়ি থেকে আমরা প্রায় 45 কেজি শুকনো গাঁজা উদ্ধার করি মাটির নিচ থেকে। ঘরের ভিতরে মাটির নিচ থেকে শুকনো গাঁজা উদ্ধার করি প্রায় 45 কেজি। এবং এই মামলায় একটা আমরা এনডিপিএস মামলা রেজিস্টার করি এবং দুজনকে অ্যারেস্ট করা হয় এই কেসে। তো তাদের নামগুলো? তাদের নাম যথাযথ প্রাণজিৎ বর্মন আর আরেকটা ভাইয়ের নাম হচ্ছে গিয়ে সঞ্জিত বর্মন। দুজনের বাড়ি তকসাপাড়া 1 নম্বর ওয়ার্ড, আন্ডার মেলাঘর PS. Paithago Pranajit Barman tei buphayung Sanjit Barmano romkha Melaghor thanani police. Tei NDPS Act kerongo FIR naharwi borokni logio tei sabo sabo kwrwngjak tong borokno bo naitugwi tikhlainai hwnwi sawi khna rwkha police. Bureau Report, Chini Khorang. Haino hai kwrak sal horo Rajakhor Agulini Bijoy Kumar Chomni amchaini Ram Medical Store phalnogo hapkha sikok. Khogwi twlangjakha phalnok bisingo tongmani dal bidal manwi khwnwi no khobwi 40,000 cash rang. Salbrumno Rajakhor Aguli o sikokrokni akarmani bai belaino jwngjalo kwlaijak Rajakhor Aguli o tongnai tong kosong lukurok. Phiyaba thwi muktwrwi laijak police ojomarok. Haino hai kwrak sal horo Rajakhor Agulini Bijoy Kumar Chomni amchaini Ram Medical Store phalnogo hapkha sikok. Sikok hapjaknai phalnokni nokphang sakha, kwrak sal horo salbrumni hai khe phalnok tala riwi nogo thangmani. Phiyaba phung ai phalnokni doga khulokna naiwi nukha, doga tala swbaijak. Aboni yagulo phalnok bisingo habwi naiwi nugwi mankha, khogwi tlang thangjakha phalnok bisingo tongmani dal bidal manwi khwnwi no khobwi 40,000 cash rang hwnwi sawi khna rwkha phalnokni nokphang. প্রতিদিনের মতো আমি কালকে রাত্রে 10:30টার সময়, 10:30টা নাগাদ দোকান লাগিয়ে যাই। যাওয়ার পরে সকাল 7:30টা নাগাদ দোকানে এসে শাটার খুলে দোকানে ঢুকে দেখি দোকানের কিছু মালপত্র এলোমেলো ভাবে পড়ে আছে। তারপরে পিছনে গিয়ে দেখি যে আমার ঘরের দরজা তিনটা চারটা ছিটকানি আছে, এগুলো ভাঙা। তারপর সামনে এসে দেখি ক্যাশ বাক্স খোলা, ভাঙা। ক্যাশ বাক্স থেকে প্রায় 40-50 হাজার টাকার মতো টাকা ছিল, সেগুলো সব নিয়ে গেছে। মালপত্র কিছু নিয়ে গেছে। সিসি ক্যামেরার যেটা রেকর্ডিং হয় বক্সটা, সেই বক্সটাও নিয়ে গেছে। অনেক ওষুধ দুটা পেটি ছিল, ওইটা নিয়ে গেছে। তারপরে কিছু দুধ, baby food, Horlicks, আরও আনুষঙ্গিক কিছু body lotion, oil toil এগুলো, মেসপেস প্লেটে এগুলো নিয়ে গেছে। অনেক কিছুই আমার, সব তো আর দেখতে পারিনি এখনো। কিছু অনেকক্ষণ অপেক্ষা করার পর পুলিশ আসলো, পুলিশকে খবর দেওয়ার পর পুলিশ এসে ইনভেস্টিগেশন করে গিয়েছে। আর কি বলবো, একজন 10,363 টিচার ছিলাম, টিচার ছিলাম। তারপর নিজে থেকে স্বাবলম্বী হওয়ার জন্য একটা মেডিসিনের দোকান দিই, কিন্তু চোরের উপদ্রবে তো সেখানেও থাকতে পারছি না। Aboni yagulo West Agartala thanao khlaijakha complaint. Phiyaba abo hai sikokrokno romwi nati khlaimano police abo jorano kok sanai. Rajakhor Agulini simi Pranabni kokthum, Chini Khorang. Haino hai Teliamura bwkhaksteni 43 Mile amchaio khungsa Bolero malkhung tei khungsa tripper malkhungni bisingo naharlai thutailaimani bai sago dukhu mankha khoroktham bororok. Abo hai kheno Mohorsora amchaio khungsa borok rwkanai auto malkhung tei khungsa Maruti malkhungni bisingo thutailaimani bai belaino kirimasingcha khlaiwi sago dukhu mankha khoroknwi bororok. Salsani salono kwrak salo Teliamura bwkhakse amchaini kaitham thaio lahar patimung patimani bai belaino uanama tei kwmangmao kwlaijak laikha Teliamura bwkhakse amchaini joto lukurok. Oro khursathai kwlaio kwrak sal phungo kaisa kailai pandao thangna hinwi nokni ongkhorwi thangmani Teliamura bwkhakse Champlai amchaini Ganesh Debbarma. Aboni yagulo Mungiakami thanani Bahadur Sordar Para amchaio sogwi kheno achomsa borokni malkhung brake fail wngwi 500 feet kuthugo kwlaiwi thangmani bai patimung thaiono ariwi thangmani Ganesh Debbarma mungwi o siklani langma. Abo hai kheno thwimrajak Partho Debbarma mungwi malkhung chaloknai tei khoroksa sikla. Aboni sarigo kheno Teliamura bwkhaksteni Mungiakami thanani 43 Mile amchaio TR01K 1910 mareni khungsa Bolero malkhung Ambasani simi Teliamura bwkhak phaiwi tongmani. Abo hai jorano tei khungsa TR05C 1850 mareni tipper malkhungni bisingo nahala laithu dailaimani bai sago dukhu mankha khoroktham bororok. Borokni mung Wakhirai Debbarma, Kuphulu Debbarma tei Sushil Debbarma. Patimungni koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Mungiakami thanani police tei fire service ni adongrok. Aboni yagulo sago dukhu manjak khoroktham bororokno Teliamura bwkhakse sakham nogo tubui phaikha fire service ni adongrok. Paithago borok khorakthamni sak belai hamya wngwi refer khlaiwi rohorjakha Agartala GB sakham nogo. আনুমানিক 6টার সময় 43 মাইলে দুইটা গাড়ির মুখোমুখি সংঘর্ষ হয়েছে। একটা গাড়ি টিপার গাড়ি, TR05C 1850, এই গাড়িটি তেলিয়ামুড়া থেকে আমবাসা যাইতেছিল। আর একটা গাড়ি বোলেরো গাড়ি, TR01K 1910 Bolero গাড়ি, এই গাড়িটা আমবাসা থেকে তেলিয়ামুড়ার দিকে আইতেছিল। তো ওই গাড়িতে যে বোলেরো গাড়ি আর টিপার গাড়ি মুখোমুখি সংঘর্ষ হয়েছে 43 মাইলে। তো বোলেরো গাড়িতে থাকা তিনজন লোক ইনজুর্ড হয়েছে। তাদের তেলিয়ামুড়া ফায়ার সার্ভিসের স্টাফ আনছে হসপিটালে। তাদের নাম? তাদের নাম? তাদের নাম ওয়াকিরাই দেববর্মা, কোকলা দেববর্মা এবং সুশীল দেববর্মা। তাদের অবস্থা কিরকম, স্যার? অবস্থা খুবই চিকিৎসা চলছে, গুরুতর আহত হয়েছে দুইজন। এটা কি জাতীয় সড়কে হয়েছে, স্যার? হ্যাঁ? জাতীয় সড়কে হ্যাঁ, হয়েছে? হ্যাঁ, national highway. Yang tei khaksa phaising Morsora amchaio TR06 2560 marini khungsa borok rwkanai auto malkhung tei khungsa TR03 30 marini Maruti malkhungni bisingo thutai laimani bai belaino kirima singsa khlaiwi sago dukhu mankha khoroknwi bororok. Borokni mung Mithun Sarkar tei Mrinal Kanti Kor. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sago dukhu manjak khoroknwi bororokno Teliamura bwkhakse sakham nogo tubui phaikha fire service ni adongrok. Call খাইছে 43 মাইল মুঙ্গিয়া পিএসে নক করছে, গিয়া দেখি একটা টিপার আর একটা বোলেরোর মুখোমুখি সংঘর্ষ হয়েছে 43 মাইল। তা আমরা পেশেন্ট নিয়ে এলাম, হয় না, তেলিয়ামুড়া হসপিটালে অ্যাডমিট করে দিচ্ছি। ইনজুরি পারসনের নাম? ইনজুরি পারসন একজন হচ্ছে ওয়াকি দেববর্মা, বয়স 35। দ্বিতীয় জন হচ্ছে কুশলা দেববর্মা, বয়স 34, আর একজন সুশীল দেববর্মা, বয়স 40। বোলেরোটা কইতে কই যাইতেছে? বোলেরোটা আগরতলার দিকে আইতেছে, আর টিপারটা আমবাসার দিকে যাইতেছে। জাতীয় সড়ক হয়েছে নাকি? জাতীয় সড়ক, main. Abo hai khe kwrak salo salsani bisingo kaitham thaio belaino kirima singsa lahar patimung patimani bai belaino sundrujak laikha Teliamura bwkhakse amchaini lukurok. Teliamurani simi Hiranmoini kokthum, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora, teibo haste hayung tei hakotorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝে স্বাদে রান্না করো লংতরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লংতরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লংতরাই বেস্ট। লংতরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লংতরাই বেস্ট, আহা লংতরাই বেস্ট। তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লংতরাই, থাকে শুধু লংতরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লংতরাই, চাই শুধু লং তরাই। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই। ধনতেরাসের আয়োজনে গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে ধনতেরাস ধন বৃদ্ধি। 3রা নভেম্বর থেকে 12ই নভেম্বর পর্যন্ত অফারে আছে প্রতি গ্রাম সোনার মজুরিতে 25%, হীরের গহনায় 15% ও গ্রহরত্নের মূল্যের ওপর 10% ছাড়। ডেইলি লাকি ড্রয়ে তিনটি স্বর্ণ মুদ্রা, মেগা ড্রয়ে দুটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। রয়েছে আপনার ঘরের পুরনো গয়নার পরিবর্তে নতুন গয়না এক্সচেঞ্জের সুযোগ। ধনতেরাসের অফারের দিনগুলোতে রবিবারেও আমরা খোলা আছি। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, পিএনবির বিপরীতে আগরতলা ও সেন্ট্রাল রোড, শিলচর, আসাম। Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Huijak koktwmani bisingtwi swrangsal aichugo Jatrapur thanani Shankar Debnathni nogo raid khwlaiwi manjakha 13 drum kupulung sidi kwran. 13 drum bisingo tongo 313 kg sidi kwran. Hatio aboni hati dor 42 lakh. Patimungo Shankar Debnath mungwi khoroksa sidi baniya khwlainaino romkha BSF tei Jatrapur thanani police. Hasteni joto lukurok chajakthung eba chajakyathung paithago BJP baino haphango achuksinai Tipra Motha Party. Opposition leader ni achukthaio achuksinai CPIM. Mungsa kebengmung kwrwi hinkhe sangrong salo khlaijaknai swmai tangrwmung panda. Haino hai kwrak sal hor diporo nokni bororok thwi tongsani khogwi twlang thangjakha guai nokni makni musuk. Musuk khokjaknai nokphangni mung Khalu Rudra Pal. Patimung Longka Mura Palpara, 1 nong ward amchaio. Huijak koktwmani bisingtwi kaisa drum kupulung 45 kg sidi kwrano khobwi khoroknwi sidi baniya khlainai rokno romkha Melagor thanani police. Romjaknai rokni mung Pranjit Bormon tei Sonjit Bormon. Haino hai kwrak sal horo Rajakhor Agulini Bijoy Kumar Chomni amchaini Ram Medical Store phalnogo hapkha sikok. Khogwi twlangjakha phalnok bisingo tongmani dal bidal manwi khwnwino khobwi 40,000 cash rang. Haino hai Teliamura bwkhaksteni 43 mile amchaio khungsa Bolero malkhung tei khungsa tripper malkhungni bisingo naharlai thutailaimani bai sago dukhu mankha khoroktham bororok. Abo hai kheno Mohorsora amchaio khungsa borok rwkanai auto malkhung tei khungsa Maruti malkhungni bisingo thutailaimani bai belaino kirimasingcha khlaiwi sago dukhu mankha khoroknwi bororok. Tabuk koktwma sukrubwi. Srang salo kaisa pandani bisingtwi Kalyanpur hukbar bedekni saktharmung bai amchaini khorok 33 hukbar khlainai rokni yago yapharwi rwjakha spray machine. Spray machine bakmani pandao manjakha amchaini MLA Pinaki Das Chaudhary, Kalyanpur RD block ni Vice Chairman Rajiv Pal, Kalyanpur hukbar bedekni Supervisor Rupok Roy akosong. Hasteni hukbar khlainai rokno chubachu khlainani bagwi dal bidal samung bwtang khlaiwi tongo haste haphang. Abo hai kheno srang salo kaisa pandani bisingtwi Kalyanpur hukbar bedekni saktharmung bai amchaini khorok 33 hukbar khlainai rokni yago yapharwi rwjakha spray machine. Spray machine bakmani pandao manjakha amchaini MLA Pinaki Das Chaudhary, Kalyanpur RD block ni Vice Chairman Rajiv Pal, Kalyanpur hukbar bedekni Supervisor Rupok Roy akosong. আজকে আমরা কল্যাণপুর agri sub division বিশেষ করে এরা বরাবরই 18 সালের পর থেকে কৃষকদের স্বার্থে এই দপ্তর এবং সরকার অনবরত কাজ করে যাচ্ছেন। একটাই লক্ষ্য, কৃষকদের আয় দ্বিগুণ করা, এবং তার সুফলও আমরা পেয়েছি। তারই অঙ্গ হিসেবে আজকে কল্যাণপুর agri sub division আগামী 2-4 দিনের মধ্যে প্রায় 150 আমরা কৃষক পরিবারকে সেখানটায় এসমাম, মানে একটু উন্নত 2-in-1 spray machine, বিশেষ করে সবজি করার জন্য, হ্যাঁ, কৃষকদের হাতে তুলে দেওয়া হচ্ছে। আমি অত্যন্ত ধন্যবাদ জানাই দপ্তর এবং আমাদের সরকার এবং সরকারের যে কৃষিমন্ত্রী রয়েছে আমাদের রতনলাল নাথ, ওনাকে ধন্যবাদ জানাই। এই ধরনের উন্নত চিন্তাধারা এবং কৃষকের মধ্যে নেওয়া এবং আগামী দিন সেই ফসল দ্বিগুণ হওয়া, আয়ও দ্বিগুণ হওয়া, সেই লক্ষ্যে কিন্তু কাজ করছি এবং একটা কি বলবো, এটা অনেকটাই আমরা এগিয়ে গেছি এবং তার গতি আস্তে আস্তে আরও বৃদ্ধি পাবে। Phainai salo Kalyanpur hukbar bedekni saktharmung bai amchaini lukurokni bagwi teibo dalbidal sep sab rwjagwi thangnai hwnwi sawi khna rwkha Kalyanpur hukbar bedekni ojomarok. Khwaini simi Biplabni kokthum, Chini Khorang. Kwrak salo kaisa pandani bisingtwi pairwi rwjakha Rural Development and Self Employment Training Institute bai salbani bagwi khlaijak candle making training program. Paithakni salo pandao manjakha Road Safety Faculty Hopreng Debbarma, Master Trainer Badal Malakar, TRML ni staff tei cluster ni coordinator Parmita Debnath akosong. Hasteni samung kwrwi Tiprasa sikla siklirokno sak baithangni yakungo bacha rwnani naharmungo Rural Development and Self Employment Training Institute ni luajimung bai uram uramno hasteni dalbidal amchaio khlaijagwi tongo dalbidal training program. Abo hai khe lai thangnai 29 February salmario Khowai RD block o khlaijakmani candle making training program. Puilani salo candle making training program chengsamani pandao manjakha Road Safety ni faculty Resmi Boidyo tei Khowai RD block ni BDO Abhijit Das. Abo hai kheno kwrak salo kaisa pandani bisingtwi pairwi rwjakha Rural Development and Self Employment Training Institute bai salbani bagwi khlaijak candle making training program. Paithakni salo pandao manjakha Road Safety Faculty Hopreng Debbarma, Master Trainer Badal Malakar, TRML ni staff tei cluster ni coordinator Parmita Debnath akosong. এখানে শেয়ার করছে প্রত্যেকেই। আর আমার তরফ থেকে তো আপনাদের সম্পূর্ণ সহযোগিতা আছে। আমরা এখান থেকে চলে যাওয়ার পরেই যে আমাদের দায়িত্ব শেষ, এটা না। আমি ট্রেনিংয়ের মাধ্যমে প্রতিদিনই বলেছি, আমার নাম্বারটা রোড সেফটি যারা স্যার তারা বা দিদিমণি তারা আছে, নাম্বার রাখবেন, কোনো জায়গাতে আটকে গেলে আপনার সমস্যা হলে সহযোগিতা করবে। প্লাস এখানে টিআরএমএল ম্যাডামরা আছে, তাদের তো নাম্বার আপনার কাছে আছে, ব্লকে এসেও আপনারা কোনো সমস্যা হলে বিজনেস করতে গেলে আপনারা সাহায্য করবেন, এর লেগে নিশ্চিন্ত থাকবেন। আমরা সব সময় ভাবি যে এই আমরা সামনে হইলে ভালো হইতো, আমার বাড়ির লগে হইলে ট্রেনিংটা হইলে ভালো হইতো, আমি ফট করে গিয়া করতে পারলে ভালো হইতো। কিন্তু কোনো দিনে আমরা সব সময় আমরা মন ভাব ধারণা দিয়া কাজ হয় না। সময়ের লগে লগে আমাদেরও পরিবর্তন করতে লাগে। থাকা খাবার পোশাকের পরিবর্তন না, আমাদের মানসিকতা, আমাদের জিনিসটা দেখার নজর আমাদেরকে পাল্টাইতে লাগবে। কারণ আমরা অন্যরা যদি আমরা যদি পরিবর্তন করতে চাই, প্রথমে আমরা নিজেকে পরিবর্তন করতে লাগে। তার Abo hai kheno phainai salo bedekni bwkhaktwi hasteni samung kwrwi Tiprasa sikla siklirokno sak baithangni yakungo bacha rwnani naharmungo khlaijaknani thangwi tongo tailoring training hwnwi sakha Rural Development and Self Employment Training Institute ni ojomarok. Bureau Report, Chini Khorang. Phainai Women's Day salno kitingwi srangsalo hasteni All India Democratic Women's Association ni saktharmung bai Rajakhor Agulio khlaijakha kaisa rally. গণতান্ত্রিক অধিকার হরণ করতে দিচ্ছি না, দেবেন না। রাজনীতিকে পরাস্ত করতে জনগণ এক হন। গণতান্ত্রিক অধিকার হরণ করা চলবে না। A salni rally Rajakhor Agulini Paradise Chomni ni simi rally chengwi Orient Chomni o phaiwi pairwi rwjakha rally. Aboni yagulo narwkjakha kaisa koklam panda. আমরা সারা ভারত গণতান্ত্রিক নারী সমিতি এবং শ্রমজীবী মহিলা সমন্বয় কমিটির উদ্যোগে আন্তর্জাতিক নারী দিবস উদযাপন করছি। এই আন্তর্জাতিক নারী দিবসে আমাদের আহ্বান, দেশের সাম্প্রদায়িক শক্তিকে চূড়ান্তভাবে পরাস্ত করো এবং গণতান্ত্রিক অধিকারকে জোরদার করো। এই আহ্বানেই আজকের আমাদের এই মিছিল এবং সভা। আমরা সারা বছর ধরে 8ই মার্চ আমরা প্রতিপালন করি আন্তর্জাতিক নারী দিবস। এবার 110তম আন্তর্জাতিক নারী দিবস, যেহেতু শিবরাত্রি, আমাদের দেশে যার যার ধর্ম যে পালন করবে, যার যার দেশ সবার। কাজেই আমরা আজকে এই দিনটাকে পালন করছি। আমাদের বক্তারা বক্তব্য রাখবেন, তার মধ্যে দিয়ে সব। Rajakhor Agulini simi Amit ni kokthum, Chini Khorang. Srang salo Bonomalipur CPIM local committee ni saktharmung bai Chandrapur amchaini lukurokni patta jaga thaino twiwi West Tripura hangkhorni district magistrate ni thani yapharjakha kaisa deputation. Hasteo CPIM haphang tongphuru, 9 nong Bonomalipur constituency ni Chandrapur amchaini chukya nukhungni bororokno patta jaga bagwi rijakmani. Aboni yagulo kisaswk sal swkang, 9 nong Bonomalipur constituency ni Chandrapur amchaini haphangni jaga thaino visit khlainani thangmani hasteni kwcham montri okra Manik Sarkar. Phiyaba aboni yagulo haphangni kha jaga thaino bakchakliya wngmani bai srang salo Bonomalipur CPIM local committee ni saktharmung bai Chandrapur amchaini lukurokni patta jaga thaino twiwi West Tripura hangkhorni district magistrate ni thani yapharjakha kaisa deputation. আমাদের 9 নং বনমালীপুর বিধানসভা এলাকার দক্ষিণ চন্দ্রপুর একটা এলাকা আছে, আপনারা জানেন অনেকেই, গরিব মানুষের বসবাস বা চন্দ্রপুর বাঁধ সংলগ্ন এলাকায়। এই দক্ষিণ চন্দ্রপুর এলাকার বেশ কিছু পরিবার এখানে বছরের পর বছর দীর্ঘদিন ধরে এখানে বসবাস করছে। কিন্তু আমরা লক্ষ্য করেছি যে বামফ্রন্ট সরকারের সময়ে বেশিরভাগ পরিবারে সেখানে তাদেরকে পাট্টা, যেটাকে আমরা জমির বন্দোবস্ত বলি, খাস জমির বন্দোবস্ত দেওয়ার ব্যবস্থা হয়েছিল। কিন্তু বেশ কিছু পরিবার এখনও এই পাট্টা বন্দোবস্ত পায়নি। বেশ কিছুদিন আগে আমাদের রাজ্যের প্রাক্তন মুখ্যমন্ত্রী মানিক সরকার এই এলাকায় পরিদর্শন করতে গিয়েছিলেন মানুষের সাথে দেখা করার জন্য। ওই সময় এলাকার যারা মানুষ, অভিভাবক সবাই এগিয়ে এসে ওনার কাছে আবেদন করেছিলেন যে এই জমির পাট্টার বন্দোবস্ত করার ক্ষেত্রে উনি যাতে সাহায্য করেন। উনি নিজে উদ্যোগী হয়েছেন এ ব্যাপারে, কিন্তু স্বাভাবিকভাবেই ওই এলাকার মানুষদের নিয়ে আমরা আজকে সিপিআইএম পূর্ব আগরতলা অঞ্চল কমিটির তরফে আমাদের জেলাশাসকের কাছে ওই যেই পরিবারগুলো পাট্টা পায়নি তাদেরকে নিয়ে এখানে এসেছি। তাদের নামধাম সহ আমরা আবেদন করব জেলাশাসককে অবিলম্বে যাতে তাদেরকে এই জমির বন্দোবস্ত করা হয়। আপনারা জানেন, আমাদের পার্টি বরাবরই শাসন ক্ষমতায় থাকুক আর না থাকুক, মানুষের পাশে থেকে মানুষের জন্য কাজ করার চেষ্টা করে। এই উদ্দেশ্য নিয়েই এই গরিব মানুষগুলোকে নিয়ে আমাদের এখানে আসা। আমরা আশাবাদী জেলাশাসক আমাদের এই স্মারকলিপি গ্রহণ করে এ ব্যাপারে প্রয়োজনীয় উদ্যোগ গ্রহণ করবেন। শুধু তাই না, ওই এলাকার আরও কিছু গুরুত্বপূর্ণ বিষয়ও আমরা জেলাশাসকের নজরে নেব। এই কারণেই আজকে আমাদের প্রতিনিধি দল হিসাবে এখানে ডেপুটেশনে আসা এবং এই ডেপুটেশনের মাধ্যমে জেলাশাসক সহ গোটা রাজ্যের প্রশাসনকে নজরে নেওয়ার জন্যই আমাদের আজকের এই deputation. Rajakhor Agulini simi Pranabni kokthum, Chini Khorang. Tinini koktwma aswk jora twino, teibo haste hayung tei hakotorni koktwma saimanani bagwi choyawi nai tongdi Chini Khorang. মশলা হাতে নয়, চামচে তুলুন। লংতরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে একটি চামচ ফ্রি। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। পুস্তক প্রেমীদের প্রতীক্ষার অবসান ঘটিয়ে 21শে ফেব্রুয়ারি থেকে হাপানিয়ার আন্তর্জাতিক মেলা প্রাঙ্গণে শুরু হচ্ছে 42তম আগরতলা বইমেলা। এই মেলা চলবে 5ই মার্চ পর্যন্ত। প্রতিবারের মতো এবারেও রাজ্যের ঐতিহ্যবাহী বইমেলায় দেশ বিদেশের প্রতিষ্ঠিত প্রকাশকরা তাদের বইয়ের ডালি নিয়ে সাজিয়ে তুলবেন মেলা প্রাঙ্গণ। রাজ্যবাসীর প্রত্যেককে এই মেলায় সাদর আমন্ত্রণ। তথ্য ও সংস্কৃতি দপ্তর কর্তৃক প্রচারিত।